Jalan Lingkar Selatan sané jagi kawangun Pemerintah Kabupaten Badung katureksain prasida ngirangin macet ring wewidangan Kuta wiadin Kuta Selatan. Jalan Lingkar Selatan nelasang prabéa 4 triliun rupiah saha katureksain puput ring warsa 2022. Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Kabupaten Badung, Ida Bagus Surya Swamba maosang, anggannyané sampun nyelehin indik pawangunan Jalan Lingkar Selatan. Ring warsané puniki amung ring pembebasan lahan antuk pagu anggaran 90 miliar rupiah. Ring warsa 2019, kalanturang ring pembebasan lahan antuk anggaran sawatara 700 miliar rupiah. Jalan Lingkar Selatan, doipun 33,5 kilometer, saha katureksain puput ring warsa 2022, antuk prabéa 4 triliun rupiah. Tiosan jagi mawasana becik majeng pariwisata irika, taler prasida ngirangin macet ring wewidangan Kuta wiadin Kuta Selatan. Salah satunya adalah peningkatan konektivitas kawasan pariwisata, yaitu dengan pembangunan Jalan Lingkar Selatan. Tentunya yang paling dampak langsung adalah penguraian kemacetan lalu lintas, di mana untuk pencapaian dari ujung timur ke ujung barat itu bisa dengan gampang. Kemudian pencapaian akses-akses objek-objek wisata juga semakin mudah. Seperti itu. Ida Bagus Surya Swamba ngwewehin kawéntenan kalih margi underpass wiadin tol, katureksain durung prasida ngarepin macet ring wewidangan Kuta wiadin Kuta Selatan. Antuk punika ring salanturipun kawéntenan Jalan Lingkar Selatan katureksain prasida dados pamargi. Sipariana, Bal TV.